Morning ndine Jackie. Tabweraso weekend to Saturday. Mukutani kwanuko. Tendijeze ya lero Ndiphatikiza ndi video ina nabanga zulo koma sina bange post. Akuti a precious kasakatiza awamanga zaka zitatu alamula kuti amange akhale mndende zaka zitatu with hard labor. Chifukwa choti amapanga ma profile a fake pa Facebook nkumabera anthu ndalama. Ali zaka 22. Kuba, what do you expect? Nizajabe kuma everything has a price. Ukamabanga zinthu you know kuti akakugwira zimakhala ndi consequences. I think chomwe nduku yamika a police kuti sana nene kuti amugwira bwanji. Sana nene kuti anatani ampeza bwanji, zinatani kuti ampeza. Chifukwa chonena kuti zimazozo ndiza it's important. Chifukwa chonena kuti sometimes akaulula mmene apangira zinthu anthu ena amachenjera. You know, amapeza maplani onena kuti apange, you know, they should beat a police to it. Apeze njira kuchita go around zimene zonzo a police ajasazatha kwakuita next time akwina apeza njira zina nde by kusanena unena kuti tinatele kuti timgwire zathandiza kuti anthu ena aso amene akupanga ndendende zomwe apanga iye akuzaso kwagwira chifukwa ndalama ndiyovuta kumbera nzako ndalama it's just not fair and it's wrong nde you know mapeto ake ndi amenewo yoyamba ndi imene nde akuti ana kuneno kulingatika ku school ya kuneno ana between zaka 9 ndi 14 apeza ndi skebezi ndi maskebezi kulingatika outbreak kumene kuko nde akwachita treat apezana about 40 ali nawo koma no kuti maskebezi how do you prevent it anthu adzitani kuti zisapitirire eti komanso akapeza nawo atana ngati mwana mmodzi pa khomo wapezeka ndi maskebezi nyumba yonse mukwenera kulandira treatment kaya mukuona kuti muli nayo kapena nditi marachi nditi mukutiona iti timabwera ndi tizilombo tinataki nde aliyesa akwena kuchitira treat nyumba iliyonse yomwe muli mwana kuti ali maskebezi nonse mukalandira treatment chifukwa chonena kuti imafala nsanga you know mankhwala alipo mmafamasi umu koma amene atanena kuti iweyo kunena ngati ndani ukuziwa chani iweyo ndikuziwapo kanthu you know I'm a certified scientist. Yeah, I am. So, I know. Hopefully, apanga curb kuti zisapitirire ya izithere pompo. Aliyesa amene apezedwa yinde iyeyo akulandira treatment komanso nyumba yonse kandi tazibale ake chani aliyesa akulandira treatment kuti tisakhaleso ndi pandemic kena iti kama skebezi. Pepani munthu mukumuonayo ali ngati side tikangoti nthawi zonse tikulowa muka studio tipangika video ticheze amatulukira mundu. Oh, you wearing my heart. Nde nkani nandi ndikuiphatikiza ndinapanga dzulo za hamasana anko kwaladi anko kwakse akuri asintha mtima atembenuka mtima you know that is very good to hear you know nkani yabwino imene yoti munthu anthu amuyendera mpaka na wazindikira kutani kulakwitsa kuna kuti asindika atidalitsa ndi nyimbo za mawu Mulungu. That is very good news. Nde nkani inati kamba ya dziko lina inachitika 2016 ko mzimayi uyu akoneka apayo dzino lake ndi limeneli amadwala cancer amadwala amakhala ku England nde atachira cancer ija nzache uyu ali apayo anachita decide kuti apite ku Australia akatani akasangalala kwachita celebrate kuchira kucha kuda zikomo kwambiri zanga wachita ndana tengana kuchoka ku UK kupita ku Australia kukatani kwasangalala ndana pita kunyanja koma mbali ya nyanja yomwe anapitayo panali mbali ina yaje yoletsedwa anachita ulemba apo kuti Crocs Creek posewera ng'ona ponjoyira ng'ona nde msungwana amene amamperekeza mzimayi wachirayo analosangalala kwambiri komanso ali ziro zake nchibadwa chake ndi wanjoyi ndo kunda zonjoya basi ndana nda ineyo ndofuna ndikaendepo pachane ndifuna ndikasewe ngasambire popo sambira ng'ona nzake uja sisi inu mukasambira bwanji posambira ng'ona achita kulemba masaini pena palipose kuti musabite apa pamasambira chani pamasambira ng'ona koma iwo aja anachita makani ali ine ndofuna kusambira ndana dampira madzi muja ndikumaseka nzake uja amatenga video pena amatenga zithunzi iye uja akuseka ndi amata akadumpira mmene muja amadumpa mmene muja aziti ng'ona ndigwira adumpa amanena chizungu umene ndikunachiyo adumpa moso ng'ona ndigwira anthu aziseka pamene pati adadumpaso
nkuzati ngona ndigwira atu kida waona ba munthu uja ali mazi tumazaja nali hafu cheunomu koma akukhala ngati kuti munthuyo sakusambira bwinobwino yakungopita fast anthu ali munthu watani kena kwafula ngona ndigwira anthu aja kuzati aseke kumadabudia munthu yakusuntha too fast munthu sasambira choncho yayi ngona ndigwira anthu aja mpapena mazazilika kuti kuti chuchitika njani kena kwa munthu uja zimayi uja nangolowa nkati munthu lowa madzi muja osaonekasi pamene anthu aja mazazindikira kuti munthu uyu watani watengedwa ndingona anthu kuita na anthu magadi akumeneko ma life guard machana anthu kuyamba kusakasaka kunena kuti ngona ija apita kuti munthu uja ali kuti analowa madzi muja kusakasaka anakampeza pasi pa chimwala china chake koma sanampeze yeseti anapeza mafupa ndi tosalira tina ngona itakhuta anayipeza ngona inayitakhuta kwambiri makanika uthawa anayipha ngonayo ndi zimayi ameneyo anatisiya choncho anapempha abambo ache kuwafunsa kuti maganizo anu ndotani pa nkhani imeneyi abambo ache amalemu ndi anayankha abambo kuti mwana wanga ndikusowa kwambiri ndipo ndi chisoni wa mwana wangayo analopusa kwambiri zikoma kwambiri Macheza lero analameneyo